Tere, hea ulmesõber! Sa hakkad kuulama ja mõned ka vaatama ulme- ja õudusjutu vestmis podcasti Tumedad tunnid, Haapsalu õudus- ja fantaasiafilmide festivalile pühendatud eriosa aastal 2025. HÕF on saanud 20-aastaseks ja on korraldanud sel aastal laste ja noorte põnevusjuttude, õudusjuttude konkursi. Sellele konkursile laekus kokku 236 tööd ja nende vahelt on välja valitud parimad. Ja tänases osas ma loeksingi ette kõik auhinna võitnud tööd ja omal valikul veel lisaks sinna juurde mõned. Aga kuna lugusid on ja häid lugusid on palju, siis hakkamegi kohe pihta. Nii et nüüd võib panna selle teise tracki. Ja hakkame pihta eri auhindadest. Parim Haapsalu või Läänemaa õpilase põnevusjutt. Autoriks Morten Pirk ja pealkiri Elu väärtus. Weston oli väsinud. Ta selg lõi tuld ja käed valutasid. Need olid villis. Ta sülitas ja kohendas soni. Öö, alles noor, kuub juba raugevast vihmasajust märg, jätkas ta tööd. Kängus puud ümber ning kuuvalgus vaid vaevu põõsaste rägastikku valgustamas. Tabas ta labidas lõpuks midagi tuhmi mütsuga. Weston vaid muigas, mühatas ja kaevas edasi. Talle kukkus tilk krae vahele. Värin jooksis üle selja. Kaevamine tõi sooja, ent see puges kiiresti kontide vahelt välja, nagu vaglad. Lõpuks oli eesmärk käes. Ta vaatas oma leiule näkku. Selle silmad olid veel värsked. Weston võpatas. Jälle oli üksik piisk ta krae vahel. Jäle tunne, nagu keegi poeks su naha alla. Sööks, mis sees, ning kaevaks uuesti tunneli välja, nagu vaglad. Imal hais tungis ta ninna, kuid ta oli sellega harjunud ning see ei heidutanud teda enam. Olid vast päris kenaki, kui hing veel sees oli, ühmas ta laibale. Sülitas ja haaras labida. Jälle kukkus piisk, aga seekord ei teinud ta sellest välja. See ei tulnud krae vahele. Vaglad, jäledad nälkjad, surnute silmadest välja pugevad limuskid, ligased peletised, kellest pole kasu kellelegi. Tütarlaste nad veel ei kimbutanud, Westonit aga küll. Talle meenus ammune õhtu kivimüüri ääres. Hallikas nahk, koheti kollane, mustavate silmakoobaste ümber kitsaks tõmbunud. Kolp ligane vere ja kirstu vee tülgastavast segust, kukla asemel kildudeks purunenud auk ning kollane vingerdav vaklade pundar silmade asemel tema hinge auke uuristamas. Tol õhtul jäi Westonil anatoomikumist tasu saamata. Vaglad on halb õnn. Siis ei kõlba professori härradele enam miski. Nüüd jälgis ta piinliku hoolega kadunukese matmisaega. Siiski oli ka teisi tema sarnaseid, rivaalid, nagu vaglad teised. Ühte oli ta tänagi silmanud, kõrged säärikud, kübar ja must kuub kõhetu keha ümber liibumas, surnuaia värava vastu nõjatamas, nagu valvaks oma valdust. Koer, sülitas Weston ja tõmbas hõlmad koomale. Ta tundis järsku teravat valu kuklas. Siis muutus kõik mustaks. Weston ägises. Tuim valu tuikas peas ning ta katsus kukalt. Märg. Ta määrdunud sõrm helkis punaselt vastu kuud. Ta oli oma enese kaevatud augus. Miks? Ta vaatas üles. Groteskselt veninud irve vahtis talle vastu. Must kuub
säärikud ja kübar kahvatut nägu raamimas. Weston proovis karjuda, kuid häält ei tulnud. Ta küünitas võõra poole, kuid too vaid irvitas, võttis maast midagi ja viskas. Tuhm mütsatus ja enam ei suutnud Weston näha midagi peale pangest välja roomavate vaklade. Kõlas Westoni lõikav karje, siis üksik lask ning vaikus. Järgmiseks ma loen teile parima Haapsalu või Läänemaa ainelise põnevusjutu. Autoriks Eliise-Marie Hein, lugu pealkirjaga Media nocte unus ex vobis perit. See ei ole hea mõte, korrutan ma emmale mitmendat korda, aga ta ei pane mind tähele. Tõesti, see pole hea mõte, kostab Joonas. See on lausa suurepärane. Sa ise tahtsid teada, kas mõisnik Eevald siin kummitab, täheldab Triinu. Löön silmad maha. Mind tõesti huvitab, kas see kuulujutt vastab tõele. Kuid miski selles eemal musta varjuna kõrguvas kivihiiglases teeb mind ärevaks. Sealt justkui õhkuks kurjust. Noh, Saara, lõid vedelaks, küsib Gustav naerdes, nähes minu lubivalget nägu. Ei löönud, kogelen ma pooli hääli. Jõuame varemetesse ning asume ringi vaatama. Mõis on lagunenud ja endisest hiilgusest pole märkigi. Uitame mõisas, üritades silmata märke, et selles paigas tõesti kummitab. Äkki ütleb Gustav, ma ei viitsi siin passida, lähme ronima. Ma pole ideest ronida varisemisohus müüridel vaimustuses, kuid nähes teisi minemas, lähen ka. Suundudes madalaima müüri poole, näen maas koltunud ümbriku ja võtan üles. Saara, kas sa tuled? Hüüab emma. Jaa, tulen, hüüan vastu. Topin ümbriku taskusse ja hakkan ronima. Mu sõbrad ronivad ja teevad selfisid. Ronin kõrgeimale müürile, istun ja avan ümbriku. Kiri on ladina keeles. Media nocte unus ex vobis perit. Tõlgin telefonis teksti. Keskööl 11 sureb. Mul käib südame alt külm jutt läbi. Vaatan kella. See näitab 2 minutit enne keskööd. Karjun sõpradele. Kõik müüridelt maha. Tahan tõsta üles kirja, et seda sõpradele näidata. Aga kui ma peopesa lahti teen, on seal vaid liiv. Ära jama, Saara, me alles jõudsime, kostab Triinu. Olgu. Kui nad ei kuula, ärgu kuulaku. Mina küll ei kavatse surra. Hakkan alla ronima. Kuid jõudes madalamale müürile, kostub Haapsalu poolt 12 kellalööki. Kesköö. Kiirustan laskudes ja libastun. Jõuan mõelda, et nüüd on kõik. Langen selg ees ning kukun vastu maad. Minu imestuseks ei juhtu midagi. Laman selili ja vaatan taevast. Liigutan. Kuskilt pole valus. Midagi ei tundu katki olevat. Kõik on korras. Tõusen ja lähen müüri poole, kus sõbrad turnivad. Saara, karjuvad nad. Ronivad müürilt ning hakkavad minu suunas jooksma. Kõnnin neile vastu. Minuga on kõik korras. Minuni jõudes nad ei märka mind ja jooksevad minust mööda. Mis te nalja teete? Ma olen siin. Püüan neile järele jõuda ja näen, et nad peatuvad eemal ühe maas lebava tombu juures. Jõudes neist mõne meetri kaugusele,
kuulen emma karjatust. Saara, ei! Gustav on haaranud peast ning vaatab enda ette. Astun lähemale ning näen, see pole lihtsalt võimalik. See olen mina. Mu keha on veidras poosis ning jäsemetest turritavad välja luuotsad. Ehmun ja jooksen nuttes mõisast eemale, kuid ma ei saa. Miski tirib mind tagasi. Mõne aja pärast saabuvad politsei, kiirabi ja minu vanemad. Istun müürile ja jälgin kõike. Kui kõik on lahkunud, näen müüride kõrval seismas suririietes meest, kes kõheda naeratuse saatel viipab minu poole käega, milles on koltunud kiri. Evald. Järgmiseks loen teile Poola saatkonna eripreemia pälvinud jutu Hea tööd, autoriks Anni Ambos. Järgmisel öösel näed sa unes, et seisad tühjas toidupoes, näiteks Coop Konsumis. Sinu ees kõrgub külmalt valgustatud piimatoodete lett. See on ainus valgusallikas. Kui heidaksid pilgu selja taha, näeksid, et kõik vahekäigud on pimedad, aga sa ei vaata tagasi. Sul on kaasas teelusikas. Kuigi poes pole kedagi peale sinu, vaatad igaks juhuks mõlemale poole, et kujuteldavad müüjad ei näeks, mida teed. Sirutad käe leti jahedusse ning võtad sealt väikese jogurtitopsi. Pakendit ümbritsev libe paber on valge. Topsi metallilisele kaanele on suurte tähtedega kirjutatud ortodontiline Valgevene jogurt. Sa tõmbad kaane aeglaselt pealt ära, et see ribadeks ei rebeneks. Ninna lööb tüüpiline hambaarsti kabineti keemiline aroom. Sa võtad lusika. Ka jogurt ise on üleni valge, ilma ühegi tüki või lisandita. See maitseb raua järgi, nagu oleksid keelde hammustanud. Sa tunned, kuidas kõigest pool lusikatäit su hambad kindlalt paika lükkab. Rohkem polegi maitsta vaja. Tahad vaadata jogurti hinda, aga seda pole. Jogurti tühjalt kohalt riiulil näed läbi tagumise seina, kust paistab sulle näkku pimestav valgus. Silmi ühe käega kattes asetad ortodontilise Valgevene jogurti tagasi, ortopeedilise Rootsi vahukoore ja skisoidse Pärsia keefiri vahele. Sa ei taha teada, milleks need võimelised on. Piimatoodete riiuli kõrval all vasakul seinaküljes on tuulutusrest. Sa astud sammu kõrvale, nii et seda selgelt näed. Rest väriseb. Seina sees on midagi, mis tahab välja. Sa tunned läbi resti näkku puhuvat tuult ja siis lendab võrestik eest. Rest maandub klirinaga plaaditud põrandal. Veresoontega kaetud silmamuna täidab tervenisti šafti. See ei pilguta, vaid vahib sind. Silm tahab sulle midagi öelda, aga ei saa. Sa tood riiulist avatud ortodontilise Valgevene jogurti, võtad sellest suure lusikatäie valge tollust ning kükitad silma ette maha. Selle pupilli keskel on tilluke auk. Paned lusika august sisse ja tõmbad siis puhtalt välja. Silm ei reageeri, aga pruuni iirise alla tekib suu. See ütleb, ära üles ärka. Ja sa hakkad seda poodi igal öösel unes nägema, kuni sul hambad ideaalselt reas on.
selle Poola preemiaga oli selline huvitav asi, et tõenäoliselt ükski Poola saatkonna enda töötaja neid lugusid ei lugenud. Ja meile mitte midagi muud ei olnud ette antud kui see, et Poola saatkonna nimel tuleb ka üks või mõned auhinnad välja anda. Ja siis minul isiklikult, ma ei tea, kuidas teiste žürii liikmetega oli, aga minule Poola seostus navigaator Pirksi ja nende vanade ulmekatega. Ja siis mina oma punktid andsin just sellistele, mitte niivõrd kõhedatele jõudusjuttudele, vaid just sellistele, mis on natukene segased, kreisid, ulmelised. Aga lähme edasi. Ja järgmisena ma loen teile meie žürii liikme Katrin Pautsi eripreemia pälvinud jutu pealkirjaga 1998. Autoriks Ann-Matilde Saar. Ma olen ajakirjanik. Noor, ambitsioonikas, kes tahaks kirjutada raamatut, bestsellerit. Ma vahin oma telefoni tühjal pilgul. 18:57 näitab kell. Ma ohkan. See mees peaks juba siin olema. Lähenev härra ongi vist tema. Tervist, tervitan ma viisakal toonil. Mees tervitab ja istub. Ma avan oma märkmikku ja vaatan talle otsa. Mees alustab. Ma töötasin politseis. See juhtum oli mu esimene. Oli aasta 1998. Olles noor ja naiivne, lootsin, et suudan midagi suurt korda saata. Noogutasin ja kirjutasin kiiresti mõned märksõnad. Mees jätkas. Mulle anti üks juhtum, mis oli seotud perevägivallaga. Arusaadavalt väga delikaatne teema. Ühel õhtul saadeti mind jälle sinna perre korda looma, kuna naabrid olid taas kuulnud lapse nuttu. Ta tegi väikese pausi ning jätkas. Sisenedes oli kuulda laste kisa. Liikusin häälte suunas ja silmasin 3 last nurgas karjumas. Noogutasin ja kritseldasin veel märksõnu oma vihikusse nagu 3 last, karjumine. Politseinik kogus ennast ning jutustas edasi. Põrutasin teise tuppa ning nägin oma üllatuseks, et naine seisis rahulikult peegli ees ja värvis huuli. Pärisin, kus ta mees on. Naine ainult naeratas. Rahustasin lapsed ja lahkusin majast. Paari nädala pärast tuli teade, et matkaja on soost inimsäilmeid leidnud, lausus mees vaikselt. Kuna leiti käsi, võtsime me sõrmejäljed ja te ei usuks eales, kelle käsi see oli, sõnas politseinik sarkastiliselt. Käsi kuulus meie loo pereisale. Õnneks olid tema jäljed registris, kuna talt oli neid võetud, kui ta paar aastat tagasi poodi röövis. Läksime siis Nõmme 15 tagasi, kus elas see pere. Murdsime lukustatud ukse maha, kuid kedagi polnud näha ega kuulda. Liikusime magamistuppa, kus 3 väikest laipa lamasid oma voodites. Murtud tsüaniidipulk hammaste vahel. Politsei kiirustas edasi, et perenaist leida. Naine istus söögitoas ja sõi mõnuga praadi. Kortsutasin jälestusest kulmu, kui ma seda lauset kuulsin. Praadi, mõtlesin ma vaikselt. Hiljem selgus, et mees oli oma naist mitme teise naisega petnud. Naine tunnistas hiljem, et kui ta oma lapsi vaatas, nägi ta neis oma meest ning see oli ajanud teda hulluks. Hulluse hoos tappis naine oma lapsed ja mehe. Labori andmed kinnitasid, et praad oli tehtud inimlihast. Küsimise asemel ma noogutasin ning sulgesin oma märkmikku. See kättemaksuhimuline naine suri aasta tagasi vanglas, sõnas politseinik kurva ilmega. Aasta möödudes sai valmis mu raamat, millest saigi bestseller.
nii, nüüd peaks olema eripreemiad läbi töötatud. Lähme siis üldvõistlusel 3. koha jutu juurde. 3. koha saavutas jutt pealkirjaga Needus, mis iial ei lõpe. Autoriks Elerin Tasang. Metsade ja soode vahel, justkui maailmast välja lõigatuna, seisis mahajäetud ja lagunenud küla nimega Tühjarist. Kunagi aastaid tagasi õitses küla inimeste küllusest. Nüüdseks aga ei mainitud küla nime üldse. Seal ei käidud, isegi mitte need, kes külas kunagi elanud olid. Külast elas edasi üks ainus legend. Legend laternast, mis süttib igal Halloweeni ööl, 31. oktoobri südaööl. Järgmisel päeval ilmub küla kalmistule mahajäetud kiriku kõrvale uus portree. Kaarel, noor ajakirjanik, kes oli tuntud oma järjepidevuse poolest, otsis omale järgmist suurt lugu. Kuuldes internetifoorumis juttu Needusest külas, hakkas tal kõrvus kumisema idee. Äkki just seda lugu ta vajas. Süttiv latern, kadunud inimesed, rääkimata saladused, täiuslik kombinatsioon. Ta pakkis kaamera, taskulambi ja termose kohviga ning sõitis kohale. Ta jõudis Tühjaristi külla 31. oktoobri õhtul kell 20:00. Ilm oli niiske, külm ja tuuline. Majad olid viltu vajunud, aknad kinni löödud või tühjad nagu silmakoopad. Kaarel parkis auto vana külavanema maja juurde ja hakkas mööda sammaldunud teed minema. Küla keskplatsil seisis laternapost, roostes ja kõver. Kell lõi südaööd, just siis süttis latern. Kollakas valgus plahvatas pimedusse, vilkudes aina kiiremini ja kiiremini. Kaarel võttis taskust kaamera, ent kui ta objektiivi laternale suunas, oli ekraan must. Latern ei paistnud läbi kaamera, nagu seda ei eksisteeriks. Valgusest hargnes rada, mis paistis vana lagunenud kiriku poole viivat. Kaarel astus mööda rada, kahtlused rinnus tuksumas. Kiriku uks avanes ise. Sees oli tolm, vaikus ja 100 portreefotod seintel. Fotosid oli igasugustest inimestest, lastest kuni vanuriteni välja, aastakümnete jooksul. Kõigil piltidel oli üks objekt ühine, seesama latern taustal, välja arvatud viimasel. Selle all seisis käsitsi kirjutatud lause, kes valguse leiab, peab jääma. Kaarel naeratas närviliselt. Mingi trikk, pomises ta ja pöördus minekule. Järsku kustus laternast tuli ja uks sulgus valju pauguga. Kaarel tormas, tiris ust, lukus. Ta jooksis akna juurde, kaetud seest poolt. Äkitselt kuulis ta samme ülevalt. Aeglased, rasked, põrand kriuksus. Seintele ilmusid varjud, kuigi majas polnud valgust. Hääled sosistasid, kordasid ta nime, kõlasid tuttavad, aga moonutatud. Hommikul leiti Kaarli auto. Uksed lahti, võtmed ees. Kaarel ise oli kadunud. Politsei ei leidnud midagi. Ei jälgi, ei verepiisku, nagu polekski teda üldse olnud. Järgmisel aastal, Halloweeni ööl, süttis Tühjaristi külas taas ainus latern, nagu ootaks ta oma uut ohvrit. Kaarli pilt rippus nüüd teiste seas, kiriku kõrval oleval stendil. 1992 aastaks märgitud
ja seesama latern taustal. Läheme edasi teise koha saavutanud looga, mille pealkirjaks Kalender ja autoriks Liisa Jõgi. Metallne tagumine. Nii tugev ja järjepidev, et paneb meie südamed võpatama. Kapten arvab, et see on lihtsalt mõni õnnetuse jooksul puruks läinud torudest, mis nüüd kusagil laeva sügavustest tilpnedes vastu seina lööb. Alguses ei olnud kogu selle müra ja kaose jooksul seda heli kuuldagi olnud. Me kõik kartsime oma elude pärast. Ja kapteni käsk lasta merevesi laeva eesmisse osasse sisse, et seda tasakaalustada, oli maapinna meie jalge all sirgeks teinud ning meie hüplevad hinged maha rahustanud. Sõda oli kohutav asi. See pomm, mis oli võtnud paljudelt meie meestelt elu ja põmmutanud tükkideks meie hiilgava kodu, oli nüüdseks oma töö teinud ja meid rahule jätnud. Siiski, see katkine toru peksis aina edasi ja meenutas meile juhtunut. Öö tõi endaga kaasa õõvastava järelduse, millele paljud meist ühe korraga jõudsid. See toru tagus rütmiliselt ja varsti muutus see sõna, mida me heli kirjeldamiseks kasutasime. See lõputu tagumine kõlas inimlikult. Jah, vahepeal see lakkas ja me saime rahulikumalt hingata. Kuid varsti algas see uuesti ja külmavärinad tõstsid meie ihukarvad ülesse. Hommikul teatati, et peale kõikide surnukehade on 3 meest jäänud kadunuks. Thomas, Carl ja Jet. Kes neid viimati nägi? Terava mäluga vana Robert teadis, et nad olid pommitamise õhtul laevavööri väikesesse laoruumi saadetud. Vööri, mis oli nüüdseks täidetud veega. Me jäime väga vaikseks ja selles vaikuses kõlasid edasi need meeleheitlikud löögid. Vastu ust, vastu suletud ust, inimrusikad, mis tegid ennast kuuldavaks ja inimkarjed, mis jäid meile kuulmatuks. Peale seda päeva proovis igaüks meist öövalvet vältida. Me kasutasime marlit, et oma kõrvu täis toppida. Me ei vaevanud oma pead proovides mõelda välja viise, kuidas neid päästa. Miks? Sest kapteni piimane, uduga kaetud pilk, mis vankumatult meile otsa vaatas, kui me talle olukorda seletasime, oli piisav, et kõik lootus meie südametest kustutada. Paljud meist ei teadnud neid mehi hästi, aga me kõik teadsime, et nad olid noored. Carl ei saanud olla vanem kui 18. Keegi teadis rääkida, et Thomasel sündis möödunud suvel tütar. Ja Jeti lemmiksöök olevat olnud grillvorstubadega. Ärkasime iga hommik, lootuses, et see müra on tänaseks lõppenud. Me lootsime seda nii nende kui enda pärast. Üks päev enne sadamasse jõudmist lakkas see uuristav hääl. Nüüd oli lõpuks võimalik ohutult laoruumi pääseda. Me läksime sinna vettinud korrusele higiste kätega. Meid ootas seal 3 vormitut keha. Peksmisest veriste rusikatega, mis olid oma viimastes hetkedes nagu sooja otsides kokku kuhjunud. Tühjaks söödud supikonservid katsid kogu põrandat ja ruum lõhnas nagu mädanenud vetikad ning uriin. Kuid seda lõhna, mis maha jättis surm, ei ole võimalik kirjeldada. Toa seinal rippus kalender. Esimene punane X
oli märgitud 7. detsembrile. Viimane X vaevu märgatavalt 23. detsembrile. Nende hauakividele graveeriti 1. kuupäev. Nagu oleksid nad hukkunud pommitamises. Nagu oleksid nad hukkunud kiirelt ja vaevatult. Muud ei oleks suutnud keegi taluda. Järgmiseks ma loen teile konkursi üleüldise võiduloo. Lugu mehest, kes mind lendama õpetas. Autoriks Kirke Sammet. Kui ma olin 6-aastane, kolisime emaga uude koju. Meie uus kodu oli 2 korteriga valge maja. Majal oli aed, kus kasvas palju põõsaid ja puid. Ema ütles, et see on käest lastud, aga mulle selline aed just meeldis. Ema oli päevad läbi tööl. Aias aga leidus alati midagi uut ja huvitavat. Näiteks meie naabrimees. Ühel päeval, kui ma meie aias tegevust otsisin, märkasin ma puu otsas meie naabrimehe jalgu. Kogu tema ülejäänud keha oli lehtede vahel peidus. Olin teda paar korda varemgi puu otsa ronimas näinud. Naljakas oli vaadata, kuidas üks hallipäine onu iga päev puu otsas kõõlumas käib. Otsustasin temalt selle kohta uurida. Peagi roniski mees mängleva kergusega alla. Tere, ütlesin mina. Mis su nimi on? Andres, vastas vanamees. Mul hammas loksub. Tahad näha? Tahan. Näitasin mehele oma logisevat hammast. Sa oled juba täitsa suur tüdruk. Noogutasin uhkelt. Siis märkasin mehe käes olevat kotti, mis oli midagi pungil täis. Mis seal sees on? Tule tuppa, ma näitan. Läksin Andresega tuppa. Andrese korter oli väga omapärane. Kõik tema toad olid täis unenäo püüdjaid. Ole tähelepanelik, manitses vanamees. Nad on kiired ja sa ei pruugi neid kohe tähelegi panna. Andres avas kotisuu ja sealt väljus taevasinine aur. Need on unenäod, seletas mees. Ma kasutan neid lendamiseks. Lendamiseks? Ei suutnud ma oma kõrvu uskuda. Kas sina oskad siis lennata? Ma olin omal ajal klassi parim. Kas kogu teie klass oskas lennata? Muidugi. Kui mina koolis käisin, polnud meie koolil ujulat. Nii et me õppisime lendama. Vaimustav, ohkasin ma. Tahad, ma õpetan sind ka? Muidugi ma tahtsin. Onu Andres sidus unenäod mulle küünarvarte ümber nagu kätised ja ma alustasin õppimist. Iga päev käisin ma tema juures lendamist harjutamas ning ühel augustikuu õhtul viis onu Andres mu endaga linna kohale lendama. See oli kirjeldamatu kogemus. Sa oled lendama õppinud, ütles onu Andres mulle naeratades. Varsti peaks su ema koju jõudma. Mine tagasi, muidu hakkab ta veel muretsema. Ma teen veel mõne ringi. Maandusin puu otsas, kus Andresel oli tavaks unenägusid püüda. Ema oligi juba kodus ja rääkis 2 täiskasvanuga. Ühel neist oli pisike beebis üles. Kui ma nende juurde jõudsin, tänasid võõrad ema ja läksid onu Andrese korterisse. Kes need olid? Kas nad läksid onu Andrese juurde? Küsisin emalt. See oli onu Andrese poeg oma perega. Onu Andres suri täna hommikul. Need olid siis
auhinnatud lood. Ja meie lähme nüüd riburada pidi edasi teiste heade lugudega, mis ka žürii arvates jõudsid päris etteotsa. Ja mis minu arvates kindlasti väärivad ettelugemist ja kuulamist. Järgmiseks looks lugu pealkirjaga Lagendik. Autoriks Pauliina Luue. Järgne mulle, see saab olema hea. Aksel järgneb Roole, kuid sõber juhib teda üksnes sügavamale tihnikusse ja ta pole enam kindel, kas oskaks ise tagasi minna. Ootama ei jõua nii kiiresti. Tema hüüde peale aeglustab Roo sammu ja kõnnib tema kõrval edasi, juhatades teda läbi okkaliste vaarikavõsade, üle kändude ja kivide. Mida sa üldse mulle näidata tahad? Uurib Aksel, tundes, et nende teekonnal polegi lõppu ja hakates juba kahtlema, kas kogu asi on üldse seda vaeva väärt. Mis sa küsid nii palju? Küsib Roo natukene turtsakalt. Kas sa ei või mind lihtsalt usaldada? Võin, aga ta ei lõpeta seda lauset, sest kuidas ta saaks öelda, et vahepeal ei tundu sõber enam selle sama inimesena, keda ta need 2 viimast aastat tundnud on. Siis usalda, nõuab Roo. Sa pole midagi sellist kunagi varem näinud. See ei seleta midagi, kurdab Aksel ja kukub. Roo ootab, kuni ta end püsti ajab ja talle järgneb, kuid Aksel väldib tema pilku. Mida sügavamale tihnikusse ja võsade vahele nad jõuavad, seda veidramaks ja võõramaks muutub Roo. Praegu on tema silmades veider helk, mida Aksel kardab ja lausa nii palju, et kaalub jooksu pistmist. Kuid selleks on hilja. Ta teab väga hästi, et ei leiaks ise iialgi teed tagasi. Ta loodab siiski, et Roo teab, kuidas koju minna. Ta ei toonud teda ju selleks siia, et nad ära eksiksid, on ju? Olemegi kohal, kuulutab Roo võidurõõmsalt ja sirutab käed laiali. Vaata ja imetle. Mida? Küsib Aksel veidi tobedalt, sest ei mõista, mida Roo mõtleb. See on vaid järjekordne lagendik. Seened laiali koos kivide ja kändudega. Kas selleks ta siia tihnikusse roniski? Täielik pettumus. Sa oled lihtsalt pime veel, ütleb Roo leebelt, nagu oleks lagendikul muudki ja ta saaks selle eksituse andestada. Surelikud siia tihti ei satu. Nad ei saa sellest kohe aru. Surelikud. Akslist tõstab pead hirm ja talle meenub, millal Roo käitumine muutus. Millal sa selle koha leidsid? 2 nädalat tagasi. See seletab ja Aksel hakkab lagendikult taanduma. Midagi siin on valesti. Midagi võttis Roo üle. Kus sa lähed? Küsib Roo ja Aksel märkab, kuidas tema taha hakkavad järjest selgemalt kogunema varjud. Nad tahavad tutvust teha. Nad pole peaaegu 100 aastat kedagi näinud. Mina nendega tutvuda ei taha, kostab Aksel ja pistab jooksu. Täpselt enne seda, kui ta lagendikult välja jõuab, komistab ta uuesti. Ja siis on ta juba nendest varjudest ümbritsetud. Ma ju lubasin, et see saab hea olema, kuuleb ta veel Roo häält oma kõrvus, kui pimedus ta endasse neelab. Hea meie jaoks. Järgmine lugu kannab pealkirja Minu sõber Silver. Autoriks Samira Mametkuseinova. Mul oli kunagi üks sõber.
sõbrunesin Silveriga koolis. Ta oli ilmekate silmade ja uhkete hobusesaba soengus juustega noormees. Selle naiseliku välimuse tõttu kiusasid klassikaaslased Silverit kogu aeg. Ta ei kaitsnud ennast nende kurjade sõnade eest, aga tema kurvad silmad muutusid aastatega aina elutumateks. Ta leidis pääsemise igapäevasest kiusamisest viiulist. Alguses ei mänginud ta hästi, kuid õppis tasapisi seda pilli tundma. Tema loodud muusika paitas kõrvu. See oli pehme nagu hell suudlus ja kerge nagu tiib. Ta jumaldas viiulit. See oli kogu tema elu. Klassikaaslased kiusasid Silverit iga päevaga aina rohkem ja Silver sulgus aina enam endasse. Ta vältis tundidesse ilmumist ja eelistas muusikakabinetis viiuli mängimist. Kui klassikaaslased tegid ühel päeval kurja nalja ja lõikasid Silveri pikad juuksed maha, oli see viimane piisk. Sellest päevast puudus Silver kõigist tundidest. Ta istus ainult muusikaõpetaja kabinetis ja mängis viiulit. Imeline, nukker muusika, mis koolimajas helises, sai tavapäraseks. Ma tahtsin oma sõbra tagasi saada. Mind tegi vihaseks, et kõigil oli üks puha Silveri tunnetest. Kui aga proovisin poisiga suhelda, ei vastanud ta mulle, vaid jätkas viiuldamist. Ühel õhtul, kui tulin konsultatsioonilt, kuulsin järsku hooletut, agoonilist kakofooniat. Jäin seisma. See oli jube, aga kutsuv. Ma järgnesin helile ja jõudsin muusikakabinetti. Sealt tuli vali viha, mis pani kõrvad valutama. Ma avasin ukse ja peaaegu minestasin. Keset ruumi seisis mu sõber. Tema käed olid punase vedelikuga kaetud ja hoidsid viiulit, mis polnud tavaline pill, vaid sellelt olid keeled ära võetud ning need olid asendatud lohakalt viiuli külge kinnitatud peenikeste juustega. Muusika oli kirjeldamatu. Ühes kõrvas helises raske agoonia, ent teises olin paradiisis. Heli oli vaikne ja tundeline, nagu seda oleks ingel mänginud. See muusika haaras mind nii endasse, et ma ei märganudki, kui mu kaela ümber sugenesid niidid, moodustades tugeva nööri. Kui see hakkas mind kägistama, karjatasin. Silver pööras oma elutuks muutunud silmad minu poole. Need vaatasid mind nukralt ja ühes silmanurgas oli väike pisar. Silver ei öelnud mulle midagi, aga meloodia muutus ning selles kõlas selge soov. Kasi välja. Ma jooksin ära. Juuksed ajasid mind taga igas koolimaja nurgas nagu ämbliku võrk, ent pääsesin. Järgmistel päevadel tundsin suurt leina ja valu kaelas. Muusikaõpetaja leidis Silveri surnukeha oma kabinetist nööri otsas rippumas. Nöör oli kootud poisi enda juustest. Järgmine jutt. Miski pole nii nagu näib. Hanna-Maria Palk. Hingetud on neetud ja igavestes piinades olendid. Maailm on nad hüljanud ja vastutasuks meelitavad nad surelikke oma lepingutega lõksu. Mõned ütlevad, et nad on maailma viis karistada inimkonda sõdade, kannatuste ja ebaõigluse eest, millega me maad reostame. Teised lihtsustavad need müstilised olendid koletisteks, kes proovivad inimeste hingi süüa, et toita oma neetud eksistentsi. Osa arendab seda teooriat ja pakub, et hingetud proovivad võtta üle inimeste kehasid,
et taas kõndida maailmas, kuhu nad on keelatud tulemast. Vivien teab tõde. Hingetud olid kord inimesed, nagu kõik. Neil olid elud ja tunded ja unelmad, mitte kuigivõrd erinevad tema enda omadest. Nad elasid ja naersid, nutsid ja surid nagu kõik teised. Või tegelikult see pole päris õige. Nad elasid ja naersid ja nutsid nagu kõik, aga nende surmad olid ebaõiglased ja julmad. Hingetud on inimesed, kelle elud rebiti nende käte vahelt vägivalla ja ebaõiglusega. Nad on nõiduses süüdistatud naised, kes põletati tuleriitadel. Mõrvaohvrid, kelle viimseid palveid kuulsid vaid tuul ja tühjad tänavad. Murtud, kes kaotasid oma elud omaenda kätele. Vägistatud ja väärkoheldud, kes keeldusid kätte maksuta alla vandumast. Lahinguväljal langenud ja lapsed, kes kaotasid oma elud taudidele kaugelt liiga vara. Hingetud on kõige õnnetumad olendid siin maailmas. Ja saatus kinkis neile vastutasuks igaviku ja võimed, millest surelikud võivad vaid unistada. Maagial on hind. Sellel on alati hind. Ja maagia, mis lõi hingetud, nõudis vastutasuks nende mälestused, nende mineviku ja kogemused. Kõik peale nende viimaste valusate hetkede. See oli alati rohkem needus kui õnnistus. Ainus viis, kuidas nad saavad iial maitsta taas maailma, mida nad kord tundsid, on läbi teiste. Läbi lepingute, mida inimkond on õppinud kasutama, et hingetuid vangistada, alandada ja nende jõudu kasutada kaose külvamiseks, sest nad on vähemat kui inimesed. Ometi oli heledajuukseline hingetu see, kes sirutas käe külmuvale leinas lapsele, kellest kõik mööda vaatasid. Kes lohutas ja toetas teda, kelle käed põimusid ümber poisikese õlgade ja hoidsid teda kindlalt, kui maailm oli kõike muud kui kindel. See oli ebamaine, varjudesse mähkunud naine, kes andis võimetule tüdrukule võimaluse võidelda ja kaitsta ja taas maast tõusta. Mitte miski pole kunagi nii, nagu näib. Vivien teab seda paremini kui teised. Tema oli ju see, kes surus varjulise neitsi kätt. Järgmise loo pealkirjaks on Olete jõudnud sihtkohta. Autoriks Emma Lind. Emily oli taas kord hiljaks jäämas. Väljas hakkas vaikselt hämarduma ning ta teadis, et ta oleks pidanud juba ammu oma sõbranna pulmas olema. Kuna pulm toimus linnast väljas, piirkonnas, millega Emily tuttav ei olnud, oli tal telefonis avatud GPS. Otsin uut marsruuti, kostis telefonist viisakas naise hääl. Oli seda nüüd siis vaja, mõtles Emily, kuid jätkas siiski GPS-i järgi sõitmist, lootuses, et tal õnnestub nii aega kokku hoida. Pöörake paremale, kostis järgmine juhis. Emily keeras kitsamale teele ning jõudis endalegi märkamatult metsatukka. Iga möödunud kilomeetriga muutusid teed aina kitsamaks ja olemine järjest kõhedamaks. Sõitke 1,2 kilomeetrit otse, teatas hääl telefonist. Kuid seekord kõlas see kuidagi teisiti. Hääles oleks nagu olnud mingisugune ootusärevus. Emily pigistas mõlema käega tugevalt rooli. Väljas oli nüüd juba päris pime ning auto ümber oli tekkinud tihe udu. Otsin uut marsruuti,
ütles hääl, kuid enam polnud see algse häälega isegi mitte sarnane. Hääl kõlas nüüd hirmutavalt ja selle antud juhis tundus järsku nagu ähvardus. Jätkake otse ja ärge kartke, teatas hääl. Emilit haaras hirm. Ta vaatas taha, kuid auto taga ei paistnud midagi peale pimeduse. Keera vasakule, Emily. Sa ei saa minu eest põgeneda, lausus GPS. Ei, karjatas Emily ja keeras hoopis paremale. Hääl telefonis ainult naeris ja ütles veel kord, et tema eest pole võimalik põgeneda. Emily märkas ees valgust. Sellele lähemale jõudes sai ta aru, et tegemist oli tanklaga. Ta hingas kergendatult, mõistes, et oli jõudnud tagasi tsivilisatsiooni. Enne aga, kui ta jõudis autost väljuda, kostis telefonist hääl, mis sõnas: olete jõudnud sihtkohta. Järgmise loo pealkirjaks on Varjude preester. Autoriks Artur Raun. Rändaja jõudis külla loojangul. Taevas oli punane kui veri. Õhk oli paks ja niiske, täis kopitanud looduse ning pikalt seisnud veelõhna. Küla tundus maha jäetud. Aknad olid pimedad ja puiduga kinni kaetud. Tänavatel ei liikunud kedagi. Aga ta teadis, et see polnud tõsi. Nad jälgisid teda. Ta tundis, kuidas 1000 pilku teda igast ilmakaarest vaatasid. Keset küla seisis vana kirik. See oli nii vana, et puit oli juba mädanemas ja osa katusest oli sisse varisenud. Selle kõrgest tornist helisesid kellad, kuid nende heli sumbus sügavasse ja musta külla. Rändaja oli kuulnud jutte, kuidas siin külas on inimesi kadunud. Inimesed sosistasid nimesid, mida tegelikult ei tohtinud mainida. Ja kõige selle keskel seisis preester. Ta lükkas raske ja mädanenud kiriku ukse lahti. Kirikus põlesid küünlad, kuid nende valgus oli imelikult nõrk. Õhus oli varem põletatud küünalde ja millegi mäda hais. Altari juures seisev mustas riietuses mees tõstis pilgu. Oled kaua teel olnud? Küsis preester väga madala häälega. Hääl oli sügav ja rahulik, kuid selle taga tuksles midagi elutut. Vajan lihtsalt öömaja, ütles rändaja. Preester naeratas, kuid tema silmi ei olnud näha. Kirik on selleks vale koht. Siit ei otsita öömaja. Siit otsitakse lunastust. Kirikus ulgus tuul, kuigi kõik uksed olid suletud. Rändaja tegi ühe sammu altari poole, põrand tema jalge all kriiksus. Rändaja pilk langes altari taha, kus seisid vanad kiviplaadid. Nende servad olid kulunud, kuid keskelt nagu uued. Siis kuulis ta heli. See ei olnud torm, see ei olnud lind. See oli midagi, mis kraapis vastu kivi. Aeglaselt, pikalt, nagu küüned libiseksid üle mäda puidu, mis olid kiriku seintes ja põrandas. Ta pööras pea. Pimedus oli muutunud müstilisemaks ja hirmsamaks. See ei olnud lihtsalt vari. See oli midagi enamat. Midagi, mis liikus. Preester astus ette, puudutas altarit ning sosistas. Sõnu, mida rändaja ei mõistnud. Preester tõstis käe ja vajutas kiviplaadi serva. See nihkus aeglaselt.
paljastades ava, millest tõusis kopitanud maalõhn. Avast paistis trepp, mis kadus sügavikku. Mine, ütles preester vaikselt, kuid rangelt. Rändaja tundis, kuidas midagi haaras ta südame ümbert. Külm, nähtamatu käsi, mis pigistas ja tõmbas. Rändaja jalad liikusid trepi poole, kuigi ta meel karjus vastu. Ta astus esimese sammu, siis teise. Hingamine muutus järsku raskeks. Viimane asi, mida ta kuulis, enne kui varjud ta neelasid, oli preestri madal hääl. Igaüks, kes siia tuleb, kuulub meile. Kivi libises tagasi oma kohale ja maailm läks pimedaks. Järgmise loo pealkirjaks on Viimane lend. Autoriks Kätlin Goos. Lennuk startis Singapuri lennujaamast keskööl, suundudes Vaikse ookeani kohal asuvate saarte poole. Kogu reis tundus olevat alguses täiesti tavapärane. Reisijad vaatasid filme või magasid, pardapersonal jagas sööke ja jooke ning piloot suhtles juhtruumi vaikuses lennujuhtimiskeskusega. Emil istus akna all, vaadates alla pilvemassi, mille vahelt paistis aeg-ajalt kuukuma. Ta oli juba harjunud lendama, kuid sel korral tundis ta seletamatut rahutust. Midagi oli valesti, kuid Emili ei suutnud täpselt seletada, mis see oli. 25 minutit pärast seda, kui lennuk oli õhku tõusnud, hakkasid tuled vilkuma. Lennuki kapten teatas, et tegemist on väikese tehnilise probleemiga, mis lahendatakse peagi. Anna vaatas ringi. Enamik reisijatest ei pööranud sellele üldse tähelepanu. Järsku hakkas lennuk värisema tugevamini, kui tavaline turbulents lubanuks. Äkitselt kostus lennuki kõlaritest katkendlik sõnum. See algas tavalise teadaandena, kuid järsku see katkestati poolelt sõnalt. Hetkeks oli lennukis täielik vaikus ja isegi mootorite madal sumin tundus olevat kahtlaselt summutatud. Järsku kuulis Emili midagi uut. See ei olnud pardapersonali hääl, vaid väga kummaline sosin, mis tuli justkui lennuki enda seintest. Pardatöötajad ruttasid juhtruumi poole, kuid kahjuks uks ei avanenud. Nad koputasid ja püüdsid piloodiga ühendust võtta, kuid keegi ei vastanud. Reisijad hakkasid rahutuks muutuma. Vaid mitmeid sekundeid hiljem kustusid äkitselt kõik tuled ja ainus heli, mida oli kuulda, oli see sama kähisev sosin. Lennuki aknast välja vaadates polnud enam näha tavalist tähevalgust ega pilvi. Selle asemel paistis sealt lõputu pimedus, mis neelas justkui kogu horisondi. Möödusid minutid, võib-olla isegi tunnid, kuid ajal ei olnud enam mingit tähendust. Lennuk liikus edasi, kuid mitte enam kaardil märgitud suunas. Ka lennuki pardal olnud tehnoloogia lakkas täielikult töötamast. Ekraanid, mobiiltelefonid ja raadiosaatjad, kõik need seadmeid ei reageerinud. Ainuke asi, mida Emili nägi, oli tema peegeldus aknal. Kuid ka see polnud enam tema. Peegelduse silmad olid valged ja ta naeratas. Ja siis, nagu polekski midagi juhtunud, süttisid tuled. Kapteni hääl kõlas jälle, rahulik ja tuttav. Head reisijad, palun kinnitage turvavööd, me alustame maandumist.
Emily vaatas enda ümber. Kõik näis olevat jälle korras. Inimesed magasid ja lennuk liikus tavapäraselt. Emily pööras pilgu akna poole tagasi. Ainult üks asi oli muutunud. Maailm seal väljas ei olnud enam sama. Järgmine lugu kannab pealkirja Püha metsa saladus. Autoriks Jekaterina Išunina. Bioloog Kaiden läks asustamata saarele, paika nimega Püha mets. Legend räägib, et seal kasvab alvora, jumaliku jõuga lill, mis toob õnne ja rahu. Mitmed uurijad on seda juba leida püüdnud, kuid kontakt nendega katkes. Nüüd tuli Kaideni kord selle koha mõistatus lahendada. Saar oli täis vapustavat ilu. Asuurne taevas peegeldus kristallselgetes ranniku vetes ja päikese kiired tantsisid puulatvades, pannes need kulla ja smaragdidena särama. Kõikjal kasvasid kummalised lilled, millest õhkus õrna magusat aroomi. Kerge tuul paitas muru, täites õhu värskusega. Tundus, et see koht on loodud rahu ja õnne jaoks. Kaiden tungis läbi alusmetsa, piiludes lehestikku, otsides punaseid kroonlehti. Tunnid möödusid, aga alvorat ta ei leidnud. Selle asemel oli ainult see võimatu, peaaegu hirmutav ilu, liiga ideaalne, liiga täiuslik, et tõeline olla, nagu oleks see kunstlikult loodud. Ühel hetkel märkas Kaiden kummalist detaili. Vaatamata kogu selle koha kaunidusele ei kostnud putukate suminat ega metsloomade hääli, vaid tuul mängis õrnalt lehtedega. Järsku hõljus õhus magus kibe mädalehk. Kaiden muutus ettevaatlikuks. Lõhn tugevnes, kuni ta lõpuks selle allikani jõudis. Tema ees õhus rippus, või õigemini oli see juurtega, mis olid läbi liha kasvanud, üles poodud, miski, mis ilmselt kunagi oli olnud inimene. Rindkerest, kõhust ja roietest kasvasid sirgete ridadena välja veripunased lilled. Pikad kroonlehed, väänlevad varred, okkalised lehed, täpselt nagu legendides. Kaiden tundis põnevust. Ta oli lõpuks leidnud selle, mida otsinud oli. Aga niipea, kui ta sammu edasi astus, puhus tuul. Kuivanud kehalt pudenes lilleseemneid ja koos tuulega vihisesid need nagu pisikesed nõelad Kaideni poole. Kaiden karjus, kui teravad osakesed tema naha sisse tungisid. Kõik läks silme ees pimedaks ja maapind kadus jalge alt. Ärgates tundis ta kummalist kergust. Algul ei saanud ta aru, mis viga, aga alla vaadates nägi, et kätest, jalgadest, isegi rinnast olid tärganud pisikesed võrsed. Need õitsesid, kasvasid aina suuremaks, kuni varred hakkasid ümber tema keha keerduma. Kaiden tahtis karjuda, aga ei saanud. Teda ei vaevanud enam hirm. Valu kadus, kahtlused haihtusid. Alles jäi vaid rahutunne, soe, magus, lõputu. Legend osutus tõeks. Püha metsa lilled tõid tõesti rahu, kuid neid võis näha vaid korra elus, enne kui said osaks nende aiast.
järgmiseks loen teile loo pealkirjaga Kraan vanas koolimajas. Autoriks Mai-Britt Veedla. Kõik teavad, et kui tunni ajal kurk kuivab, on peaaegu igas klassis kraanikauss, kust abi leiab. Millest paljud aru ei saa, on fakt, et iga kord on kraanist tulev vesi soe, nagu autos istunud kokapudel. Selles loos muutub probleem 10 korda hullemaks ja paneb mitu elu ohtlikku olukorda. Ilusal igaval päeval lonkis Tanel kekatunnist matatundi, oodates väga seal olevat kraani. Klassi jõudes täitis ta oma pudeli ja maitses vett. Ta purskas selle kohe välja, sest nagu alati oli see soe. Ta valas pudeli uuesti tühjaks, keeras kraani külma peale, pani käe alla ja jäi ootama. Ootas ja ootas ning tundis, kuidas veidral kombel hakkas vesi hoopis soojemaks minema. Ta vaatas klassis ringi ja võttis käe jooksva vee alt ära. Tanel, ära raiska vett, karjus õpetaja. Sellist asja ei saa juua. Kraan on vist katki või midagi, ütles Tanel vastu. Ta katsus käega jälle vee soojust ja kurat, vesi oli tulikuum. Kas sa sööd ka selle suuga, oli õpetaja pahane. Jah, aga kui ma seda vett joon, siis varsti enam mitte. Tule katsu. Õpetaja ei liikunud, aga klassikaaslased kogunesid kraanikausi ümber. Nad katsusid õrnalt vett ja üritasid kraani liigutada. See ei töötanud. Nad proovisid seda kinni panna, ka see ei toiminud. Nüüd hakkas juba kuumast veeaurust tekkima udu ja kõik olid segaduses. Muidugi muutus asi hullemaks ning kraanikauss hakkas keevat vett täis voolama. Õpilased taganesid, sest lühikese ajaga jõudis vesi põrandale ja põletas neid. Lapsed olid väikses paanikas. Mõned naersid, mõned sahkerdasid ikka kraaniga. Üks nuttis, üks üritas paberiga põrandat kuivatada ja Tanel ise läks klassi ust lahti tegema. Mida värki, hüüdis ta ehmunult, sest uks oli lukus. Teine klassivend kangutas aknaid, mis olid samuti lukus. See kool on mingi 100 aastat vana. Kuidas akendel lukud on? Hõikas keegi. Kõik oli tähmi täis. Õpetaja lükkas kriiditahvli kõrvale ja paljastas salajase käigu. Ma teadsin, et see juhtub, sosistas õpetaja ja juhatas kikivarvul lapsed käiku. Ruttu nüüd. Te ei higistanud kontrolltöö ajal ka nii hullult. Võib-olla, sest kontrolltöö ei kõrvetanud meil jalgu otsast, plähvis õpilane vastu. Nad hüppasid kõik käiku. Lõpuks hakkas klassis nii kuum, et andurid läksid käima ja tuletõrje sõitis kohale. Sinna jõudes löödi uks maha, kuid õpilasi ja õpetajat polnud kuskil näha. Kadunud oli ka vesi, kuid aur oli säilinud. Siiamaani ei ole neid õpilasi leitud. Aga meie lugu räägitakse nüüd kõikidele klassidele edasi, lootuses, et meid ikka leitakse. Üks lugu ongi veel jäänud. Loo pealkirjaks on Ohvri rist, autoriks Marta Liiva. Oli ilus päev seenelkäiguks. Emme, hõikas Riina metsarajal, seal on mingi kiri. Ta sikutas ema, et talle infotahvli tekst ette loetaks. Ohvri rist. Rajatud muinasajal. Usuti, et inimohvreid tuleb tuua võimalikult harva, kuid siin ohvriristi juures seda siiski tehti. Ohvrile pandi sõrme kullast sõrmus, mis hiljem koos sõrmega ära lõigati ja mulda kaevati, et maa jumalaid lepitada, luges ema. Riina väristas õlgu. Nad korjasid seeni, kuni Riina ema järsku tagasi puidust ristini kõndis. Naine hakkas küüntega maad kaevama.
emme, mis sa teed? Tüdruk jälgis ema tähelepanelikult. Naine jätkas kaevamist ja ignoreeris tütart. Äkki lõid ta silmad särama. Tema peopesal läikisid 3 kuldset sõrmust. Ta hakkas ärevusega edasi kaevama. Aga emme, imestas Riina. Sa ei tohi ju neid sealt ära võtta. Naine muigas. Riina, ära ole rumal. Keegi ei vaja neid siin. Mine korja veel seeni ja kohtume poole tunni pärast siin ohvriristi juures. Kokku lepitud ajal jõudis ta tagasi risti juurde, kuid ema polnud. Riina hüüdis, kuid vastust ei tulnud. Väljas hakkas juba pimedaks minema ja Riina otsustas tagasi auto juurde minna. Mida aeg edasi, seda kindlamalt ta veendus, et kõnnib lihtsalt ringi ratast. Nüüd oli juba päris pimedaks läinud ning Riina liikus tagasi risti juurde. Tüdruk mõtles, et äkki on ema teda sinna otsima läinud. Aga ema asemel nägi Riina hoopis linastes riietes räsitud välimusega meest, kes kohe taas pimedusse kadus. Mees vaatas talle hirmu täis silmil vilksamisi otsa. Riina proovis mehele järele jõuda, kuid too oli juba kadunud. Kui Riina taas risti poole sammus, märkas ta meest veel palju. Kord peitis ennast puude taha, kord varjas ennast põõsastes, aga ta oli kogu aeg seal. Järsku vaikisid metsas kõik hääled. Isegi salapärast meest polnud enam luuramas. Riina tundis, et midagi hirmsat on juhtunud. Ta teadis, et ema ei oota teda risti juures, aga ta pidi veel kord proovima. Tüdruk tardus. Ohvri risti külge oli köitega seotud seesama mees, surnult. Näolt voolas veri tema valgetele riietele. Tema vasaku käe sõrm on maha saetud. Riina märkas õõvastusega, et nöör, millega mees oli kinni seotud, oli tehtud inimjuustest. Siis kuulis tüdruk kurja kuulutavat sosinat. Ta vaatas taha ja märkas jõledate nägudega, tõrvikute ja kapuutsidega vanakesi. Nad kõndisid Riina poole ja laususid mingeid võõrkeelseid sõnu. Rahe, rahe. Riina põgenes. Tüdruk jooksis ja nuttis, aga ikka sattus ta tagasi risti juurde, kus mehed teda ootasid. Siis kukkus Riina pikali ja kaotas teadvuse. Viimaks toibudes ja silmi avades märkas tüdruk. Ta oli juustest köiega ohvriristi külge seotud. Nii palju siis tänaseks ja nii palju siis noorte kirjutatud õudus- ja põnevusjuttudest. Loodame, et see traditsioon Jõhvil jätkub. Ja nii neid uusi õudus- ja põnevusjutte peale tuleb. Aitäh teile täna siia tulemast ja kuuldavast. Ja kes varem ei ole meid kuulanud, siis külastage tumedattunnid.ee lehte, kus siis on kuulda juba kogenud kirjanike õudusjutte kuuldamängudena rohkem kui 100 tunni pikkuse aja vältel. Aitäh teile ja ilusat Jõhvi jätku!